Chinmi ṭawnglanyi kan tuahmi hi tu hi test kan ti kei. Mahte ukaw-tlak kan si maw? Mahte hruai-tlak kan si maw timi kha test kan neimi si. Kan nauhak tuk lai i miphun nih kan nauhak lai tuk tikah ṭawnglai i kan tuahmi hin kan tlin lomi saleng manmah siatsuahnak cang thei. Pitling lomi kan si len maw? Kan pitling lo tikah khuaruahnak an niam tuk tikah tribal group ah tampi kan tang lai. Tribal group kan tang lai tikah tui Tahthimnak ah mah tribal group tete ralkap kan nei. Cucun biaknak la lumui ramleng kan thlen tikah America ram tla cun Hakha pawl kom, Falam pawl kom, Matu pawl kom, Mindat pawl kom, Zomi pawl kom phunphun cu hmanh ah an ṭhen lai. Kan nei. Chinmi zapi te ruahnak kha Chin kan si timi ruahnak kha tuak nakin mah tribal group te extremism kha thlaici kan tuak viau mi tiviang kan hmu. Cuna tu la biak Kawlan pupa bangin tribal lalnak san lo nan tu la biaknak pawl i denomination pawl khi hruaitu pawl i tribal chief vek te um thlu ka te chapau thungai ka ti hai. Kan nih politic ah tu hi thuan thu ah we are tested historically kan ti ding maw? Kan miphun hi mah te hruai tlak nan si maw? Cuna tu dothlennak tuahtu pawl remo lo hmun khat um khawm thei lo selen mah te ram din khawm dingah dingtlak lomi miphun tenau kan si tinak kha mipi kan theih ding a thupi, hruaitu pawl an theih awk ding a thupi. Miphun tenau Kawl pawl uk tawk fang, tosit tawk fang i Kawl lungzi hri hruh tlak fang, kaba maci, bama maci, bam ti ha khami hlasak tawk fang kan si rih lai tinak si. Kan pitling lo kan nauhak tak tinak si. Cumi cu thinannak ka tong mi si maw? Kan miphun kan autannak si lo. Hnam pitling cun Chin timi ah hnam pitling kan si ding a si ahcun kanmah lakah pumkhat tein totlang thei ding kan si. Ziang ruangah CNF in Kawl ralkap Min Aung Hlaing hmanh kut an kai cibai in buki remdaihnak an tuah thei si lo maw? Curuangah cun ziang ruangah kanmah le miphun le miphun to khawm in cawei pa thu kan rel tlang thei lo na. Cun khatlam ah meithal in kan lam ah lai kan rel ning kan miphun ah lai rel ning ti ruahnak a nei ti ralkap pawl ruahnak than danglamnak nei lo tinak si. Democracy a si lo timi cu democracy timi cabuai par ah thu rel khawmnak si. Cuna cun tuah ti kan ram thuanthu kan relnak ding ah khan ṭawnglan i kan tuahnak ah i ruah dan a bang lo ding, hmuh dan a bang thlu sala mi alin kan um khawm tinak si men. Cuna mi dangdang, mi peng dangdang, tlang dangdang chuak mi kan si tikah ziangtin kan pengpi hrangah Chin miphunpi hrangah thuanthu kan ngan tlang ding timi ruahnak kan nei thei lo selen ṭhenṭhek kawi kan um sele divided we fall an ti maw, united we stand an ti mirang tong kan ding tlang sele kan neh ding, kan ṭhenawk sele kan sung ding. Cu sismen cuna cun Kawl i uk tawk fang hnamte nau hnam cep hnep kom khawm mi kan si len an ṭhen ken keu ke mal man that ken ka ka ro ke Kawl pawl in uk re ro ding simen cu cu za ten thuan tu rak zo le kan sinak ding simen. Cuna cun tua lung lungkim tawk lo mi cu ziang ruangah ralkap Kawl ralkap dictatorship kan duh lo. Cun tu ah kan zoh sile zohman khin Kawlram ihsin independent khel kan thei lo maw? CNF, CNDF, PDF, ZRA, Kawl kunhuai sin luan ah independent kan khel timi an lo. Tu fang ah cun zong la kan zaten ṭang khawm in independent khel in India pawl in bawm u. Nan lam ah kan sang ding kan democracy, nan lam ṭang kan si ding, China lam kan ṭang lo ti si India hmanh in tampi in bawm sawn ding mi si. Cumi lakah kan i politic kan khel dan kha tribal lalnak zawn ah khan kan tla kan tla lut i tribal territory ah kan rak buai. Tribal lalnak Chin timi hna kan pengtlang lalnak le tribal lalnak kan buai mi kha political games kan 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 tang lai mi kha kan nau hak tuk lai, kan khuaruahnak nau hak tuk lai timi a langmi kha a si. Cuna cu lungkim tawk lo na sa. Cun tahchunhnak ah ti tui Tawnglanyi group pawl an sim ṭhiam kha 2008 constitution kha kan pom nawn lo, ralkap pawl tuah chommi si an ti. Culo le 1948, 1974 constitution kan pom nawn lo kan ti silen khuitawk in kan kir ding, tribal territory nan buai silen maw, Zo miphun ngan si klen khuitawk tiang nan kir ding, Mirang thlen hlan maw, Mirang tuahmi mirin mi maw kan pom ding, asalo Mirang hlan ah kan pom ding. Tathiam Mirang san lai sile Mirang pawl i rat san ah Falam peng ah Hualngo ram khi Zahau lal in rak uk si lo ma ti. Cumi san ah nan kir sal se Hualngo ram khi Zahau uk in um tul. Khami kha si. Cudah khuitawk tiang kan kir ding timi kha tu fang ah meithal thawi nan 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 lai nan rel tum le nan that thlu ding. Cudah Khualsim ram khal Hakha peng ah Khualsim an um maw? Khualsim ram kha Khualsim pawl in Hakha peng ram kan ṭhen ding ti le Hakha peng buai thlu ding. Cun tahṭhim ah Hlawnceu ram khi an i Hlawnceu ram rulbu lam khi Thlantlang tong thawn tampi a bang sawn tiah khimi khi Thlantlang PDF pawl in hei khi ramthlo pawl rulbu pawl khi kanmah peng ah kan la thlu ding an ti le buai thlu lala ding si lo ma tiah. Cun ahcun lawlawse kha cu a thupi bik kha target ziang tikah ziang kan rel ding timi kha fimnak kan nei a ṭul. Ziang tikah ziang thu kan lairel kan i fimnak kan ṭial. Cun ahcun tui political democracy kan ngah tikah kan i Chinmi lakah zohhmanh miphun te bik khal kha nek che bawknak ding san um lo. A peng le peng tla ṭio hlah ka ti ṭheo maw? Hakha le Falam in in uk ding ti phang hlah. Democracy kan si tikah Tedim pawl in uk ding ti phang hlah. Tedim peng ah Tedim mi lawng an um. Falam peng ah Falam mi an um. Hakha peng ah Falam Hakha tong mam Mara peng ah Mara pawl an cunah Mara peng i an an ku aiawhtu ding MLA cu Mara mi si ding si lo maw tiah Tedim peng i sin thla mi cu Tem mi si ding. Cu sin local school district kan i America ram ah tu school district kan na khi kan nei school ah tlawng 24 kan nei. Cimi pawl hmuahmah khi central federal government in uk lo, state government kan lo, city government kan uk lo. Kanmah regional school district in kanmah tong kan duh kan zir thei, Lai tong tla kan zir men si lo maw ti tlawng ah. Kanmah kan thu si, city state government thu nei lo. Tadi ma school district kan nei sile Hualngo school district um ding, Khualsim, Zanget um ding, Zophei um ding, Maran um ding, an district sungah khan mah tong zalen zaten phone thun zir thei ding. Zo man nek che bawng um lo ding ti za za ka ka sim ngam. Cuna tu ah khan tu i tribal territory ah kan buai independent country vek tribal pakhat kan nan um silan chang sual ding. Mara ram ah kanmah Mara lawng thu kan nei ti vek maw? Na kan i Zophei ram ah Zophei ma pa ti vek nan ti sila kan buai thlu ding. Zaten Chinmi zapi te hna tuan tlang dan kan hawl chawn kha tapi mi si. Cuna cun tufang ah atnak ti malama thisen suak tla cu ruat hlah a rua in ruat hlah maw kalau cha ding himi tai ralkap pawl rak ngai lo tha. Malama thisen nan suak cule kan pupa san lai si minung pakhat cem lai hlan sungkhan dah lomi Chin miphun kan si maw? Tribal group pawl minung pakhat a tan tiang khala letkhan sungkhan duh lomi miphun kan si. Cuna cun minung a hnam zong hnam zong nan thauk pang silen ti thisen tampi luang ding ti nan theih tul. Pathian duhmi si lo, number one, kan miphun thuan tu siat chuah tu nan si. Cun leitlun ram siat chuah tu pawl hi ram huatu pawl hna kan ram duhdawt ti pawl ram siat chuah tu zawn an si. Kawlram ah ram siat chuah tu bik pawl zo an si. Ram ka duhdaw ti pawl Kawl ralkap pawl khi zo nik anmah khi miphu Kawlram pumpi hrang pumpe tu Burma Army BA Burma Army Rebo Tungchik Japan ram e fe nunnak pe miphun ram tung ding tu kan si ti tu pawl kha tu tiang Kawlram siat chuah tu an si dan thei tu. Tu rianra is Muslim ram ah buainak chuak. Hatred indoctrination kan ding huatnak thlaici tuaknak ruang khi ven buainak si. Tu lai kan Chinmi pawl pastor pawl teng man hrin hnam huatnak thlaici in vor romi tu mi ka mu dia online ve kan au ram ka mu dia ka ria sia zen mo Pathian duh mi slo na ral du do ti kalam lo beng le kalam tu no na ral du do alo cham sia ti pawl thasua pe alo hrem tu bal thil tha to sua ti kan i Chin mi miphun thuan thu khir khana kan lai fanga tu vek fanga ram le miphun du do din mithi tla ching khalin ka unau tiah pomo te hna kan tuan tlang the ning a tul san si. Cumi cu tufa ka ca deuh min cu kan miphun ah hnaṭuantu pawl upanak lo pek the zoman nan hna kei kei ka fim ka tha ka ti nak si lo nan hna ka pek nak cawng lo mi nung pakhat in kan pek awk the nunnak pakhat bak pek the mi hlei kan nei lo cumi lakah upanak lo pek sihmanhsehlaw miphun siatsuah tu hi rak zong u Afghanistan ram khi hlan ah democracy ram ram rak ṭhangso zeten si 1978 79 ah an democracy ram an ṭhiat bal thei tu khi extremist pawl an run uk i na cu sin ziang lo an lut sal tu i democracy malte um cu sin tua Taliban pawl an uk sal tikah Middle East ah ram ṭha ram nuam zis na Afghanistan ram khi dungah tan ta me ram thim vek a cangter tu khi zo an si. Anmah ram du miphun ka duhdawt ti tu pawl an si. Ram miphun nan duhdawt mi khan ram miphun siatsuah tu nan si lo na kan nan fim kho tu. Thuanthu lei le van in nan thisen nan nunnak pek mi kha thluachuah pek Pathian thluachuah cohlan tlak mi si ding thupi mi si. Zumtu na pawl mi Pathian zumtu kan si. Number one Pathian cohlan mi si ma? Number two kan miphun thuanthu tuah kan si ma? Nunnak kan pek mi kha aman mi si se ma? Aman lo mi thuanthu miphun thuanthu siattu thisen luangter tu ah khan miphun kan si lo nak ding kha thupi mi si. Falam peng kha tua tui zozo khalin constitution kan pom lo kan ti silen ziang tikah kan kir ding khuitawk san Mirang uk ta ma kan lak ding Mirang hlan ta ma kan lak ding timi kha tha te kan theih tul. Cun tufang ah dothlennak caan a si tikah dothlennak caan kha independent vek in tribal group zo vek khan an um selen cimi cu a dik lonak tampi harsatnak um ding cu sin khalam ah meithal in Lai kan rel ding nan ti selen cimi cu Kawl ralkap thawn danglamnak nan nei lo tinak si. Laimi le Laimi lakah maw? Kawl ralkap pawl cu meithal nei nei kha kan cak ti si ruangah meithal nei nei khan Lai an relmi si. Cuna cabuai par ah tui cule ralkap kan si ruangah khan politic kha kan zaten kan thei tu tinak si lo maw? Keimah tla ralkap ka rak training ka ong mi ka si, underground training ka ong mi ka si. Nain cumi ah politic ka thei tinak si lo. Cutikah cun i politics lam i kan pa le pawl kha i khuaruahnak kan lak khawm thei himi tha tein zian tin kan feh tlang ning timi kha ruahnak kan lak khawm thei mi kha a tul tuk mi si tu vek fanga mo. Peng khat sungah Hakha Falam Tedim peng sung kha Tedim peng kha an buai PDF le ZRA ti vek pawl tla mo chimi lak sin Zoland PDF ti vek pawl kha peng i nu le pa pawl khan an ruahnak fimnak kha the old man's wisdom kan ti ke the treasure of wisdom society fimnak aneitu pawl khuara thil ding pawl thu kha kan ngai khawm ding kha tipi mi si. Cun Chinmi zate lungrualnak dingah tui USA lam tla pastor pawl tla na sten kan tong oi voi tampi thu tla kan rel khawm nain tu tiang duh thusam ziaman kan ngah thei lo mi si. Kan fehpi thei rih lo i tuah lo na su tha mi si. Cuna kan zaten i huadawnak timi khi thlaici kan tuh ding kha kan ban a tha. Online social media siseh, cun minung pakhat ka lo ca ding maw, zumtu nan si cio ding kha, minung pakhat kha thuphan thawn maw, thungai thawn maw, hmelsiannak le mualphonak kan tuan Pathian duh lo. Pathian a duh lomi cu Chin ram ah ziangtik mah lalnak thunen an ngah dah lo rak zoh lai u. Pathian lungkim lomi minung in seh, Pathian lungkim lomi pari pawl in Laitlang uknak an ngah dah lo ding. Cun Kawl ralkap nak man Pathian in Daniel bung bung li cang ka hlei nak a yang ti ti le cu Pathian in lei le van uktu Pathian sersiamtu Pathian in leitlun i ram uktu hmuahhmuah thunenak a nei. A duh a sila nau tabik hnen ten kha uknak a pek thei si. Curuah Chinmi pawl kha Kawl ralkap pawl nakin a dingfelnak, duhdawtnak, miphun duhnak le hruai kai theitu mi fel, mi dingfel kha Pathian ṭihzahtu mi dingfel kan nei tikah Pathian in kan ram ah kan ukawnak a ret lai ding ti ka zum. Nan zum ve ding ka zum. Curuah cun kan zaten Pathian ṭihzahnak in pumkhat kan sinak kan aupi ding, duhdawtnak kan aupi ding. Cun khalam kalo ca deuhmi cu ralkap hnaṭuantu an si tikah meithal thawi um tikah khua pakhat khat ah hmun pakhat khat ah zun ri pang thei, mi an meithal an hmet puak pang thei, tadi ma sine pakhat in khua pakhat ah mi an thawi sile sine pawl in thawi tiah tlang au ciamco ding si lo kha ve kha mu. Kawl ralkap pawl ve ke tlan an si ve ko ni ta ka Kawl ralkap pakhat pawl in khona thil an tuah de ei Kawl ralkap pawl in central government tiang kan pu ma mi kha dik asi ring ring chuang lo. Cun atu Zoland PDF maw ZRN maw khualak ah mi pakhat kan thawi ta ti ma Hualngo ram ah Zau ram ah Sim ram ah Zomi ram ah maw Zophei ram ah ralkap pakhat khualak an thawi aw an va kap papang an va ti aw pang vek kha khami kha CNF pawl ci an ti oh CNDF pawl an ti Zomi pawl ci an ti phek vuak vuak ding kha cimi kan hman lo ding mi si. Keimah rori kha ralkap lak ka rak ṭuan dah tikah thusim theih lomi tampi an ralkap sungah sim rero kha sim thei lo a vuak rori man vuak ciamco mi maw keimah ro ka hmu mi si zu in lau tik le in tho tho kuak fop ti le kuak fop tho tho zan ah vak le vak tho tho ralkap tampi an ti kan theih ṭul cun tlangval rual kha hramlak an um tikah an rilrawn caan um an zurit caan um ding cumi lak an ti sual pawl kha mipi phuak vuak Hakha pan cu ti Falam pan cu ti Hualngo pan ti Zau pan ti Sim pan ti ti ve Zomi pan Paite pan ti ti kha kha ruahnak kan nei lo ding ka ti kan fim kur tul maw sinan nu le pa pawl kan thuan thu tu fanga Pathian in na sen testing number one Pathian ṭihzahnak in kan nung minung lo ram kan hruainak ah lai kan relnak ah Pathian ṭihzahnak kan nung minung lo Pathian upatnak hra a si maw? Tawnglan i kan tuak le politic kan tuak le Pathian hmin sulawnak le Pathian duh zong in kan tuah lo silen kan thuanthu cu hmun khat in nan tlan khle na ral nan do khle hmun sarian lo do ding. Phang la tang re ro duh hlah maw? Pathian zumtu Pathian hrilmi miphun kan si. Number one, Pathian duh lo zong i kan nung uslen meithal ziang tuk khan ah thuanthu ah thuanthu dumpi thimpin dung lam ah thlunter dun sing. Meithal kan rinsan pang a silen minung caan kan rinsan pang silen mualphonak men si. Mi cun an rang an rinsan, an meithal an rinsan, kan i Pathian thlarau kan rinsan timi ho caan ah Cumi ah Pathian min sunlawinak, Pathian upatnak in dingfelnak, duhdawtnak i ram a hruai thetu kan si ding a thupi. Cun ah tui fangah CC le tui ICNCC tla kha ramawknak ding an rel ro ti kan thei. Cumi tla lung um zet si. Thu rel re ro cabuai par rel khawm in kanmah nak in mifim deuh kan lak ah zo kan nei. Politic lam sule zo si mifim mithiam kan nei. Khuaruat te zo thu kan ngai ding ti kan hawl tul. Lamtang i my tribal group lalnak ding le thuneihnak le my tribal group lawng kha rinsan si nawn loin kanmah Chinmi zate lakah tribal kan tang kan khua cio kan tung ding cio ding kanmah hrinnam cio kan duhdawt ko ding asinain Chinmi ah kan zaten Chin kan si timi lungput kan neih ding kha hruaitu pawl in mipi pawl kan neih tul. Cunahcun a bik te ramleng um pawl kha lo cah ta hai ding. Ramleng ah computer parisin hna nan tuan i motor tha inn tha rawl thawthaw nan ei ram sung i um pawl hramlak i um pawl kha kapo huo ti bek hrimhrim kha thlaici tu tu nan si lo ding kha lo ca deuh mi si. America ram ah politics ziri political scientist pakhat hmanh kan nei lo ma. International political leitlun pumpi huapi khuaruat khai theitu zohman ka thei mi um lo tu tiang mu America ram ah political science BA buai nga vek ka thei mi sina cumana expert zohman kan nei lo. Cutikah kan lakah zo upa thufim ruat thei thu kan ngai ding ti ruat u. Online ah chen thusia online ah zohman ṭhathnemnak um si lo ca nang na au mi thu na simi ruah khan Pathian na para thin heng sle nangmah nan ci le kuang tiang kha thuan thusiat suannak tuahtu nan si ding Pathian camsiat mi nan si ding ti kan nan theih tul. Cu tuna kan miphun hrangah camsiat mi insang nangmah pakhat ruangah aa khan pakhat ruangah Israel ralkap zathum lan ruang thi vekin nangmah pakhat ruangah Chin mi tampi thuan thusiat thei ti na thei ring tu. Duhdawtnak Pathian ṭihnak dingfelnak le dingfelnak miphun a cawi maw ti diklonak hmuahhmuah miphun thuan thusiat tertu a si ti kan theih ding kan ti mi a si. Leitlun milian bik Elon Musk yang ti la cu nuclear bomb nakin AI hi artificial intelligence ṭihnung sawn si. A let tampi ṭihnung sawn. Tu leitlun pumpi ah AI san a si zo. Zumtu nau pawl tribal group ah kan buai lo kio. Tribal politic a buai hlah usih. Kan Chin miphun number one Pathian ṭihzah leitlun pumpi ah zirhtu hruaitu kan si. Pathian in leitlun pumpi ah va zirh uh. Dungthlu va tuah hruaitu zirhtu kan si. Na umnak ah na kiang kan in hnen ah biang miphun si le Chin miphun timi kha hmai hngalter Pathian mithmai i Khrih palai ṭha le kan miphun mithmai ṭha tertu kan si na Malaysia, Kawlram ah India kan um khala ziang vek thuanthu kan nei khala dunglam thuanthu na hmailam ah thuanthu ṭha tuahtu kan si keo klo sawm ding si. Pathian nung neitu kan si kan zum keo. Online social media seh kan to khawm tikah zumnak lawng kan sim ding i duhdawtnak lawng kan sim ding i remdaihnak lawng simtu kan si keo. Thil a sinak taktak kan theih tulmi tampi um nan cumi hmanh kha fimkhur tein kan to khawm tikah kan rel khawm ding kan fehpi ding ko ca deuh a si. Nan zaten Pathian thasawh le pram seh. Chinnet tampi kan lungawi.